Суол хойутаан арыллан Орто Халыма оройуонун дьаһалтатын 2015 сыллаах үлэтин отчуота бу күннэргэ хаҕыланна. Үс отчуоттуур бөлөх оройуон бары нэһилиэгин хабан үлэлиэҕэ, онтон оройуон баһылыга салайааччылаах бөлөх сыллааҕы отчуотун биир бастакынан Хатыҥнаах нэһилиэгиттэн саҕалаата. Оройуон кииниттэн 64 километр тэйиччи турар Хатыҥнаах бөһүөлэгэр күн бүгүн 232 киһи олорор. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Хатыҥнаахха ааспыт сылга үгүс үлэ барбыт. Ол курдук нэһилиэккэ 90 сыллардааҕы уот баҕаналар уларыйбыттар, сип кабель тардыллыбыт, итиэннэ уулуссаны сырдатыыга светодиоднай лаампалар холбоммуттар. Сүүрбэт дьаһалы улахан тохтотуу буолбатаҕа. Онтон бу 2010 сылтан бу саҥа кулууп улахан туттан үлэҕэ киллэрдибит. Ол онтон үргүлэсэттэрэн ити быйыл эмиэ икки квартиралаах саҥа исписэлиистэргэ диэммит дьиэ тутууну саҕалаатыбыт. Уонна кэлэр сылга бу саҥа детсад тутарга былааннаахпыт. Ити барыта үтүө дьыаланан барар. Хатыҥнаахха билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ суотабай сибээс суоҕа олохтоохтору ордук долгутар. Ол курдук сырыы аайы бу боппуруос отчуоттуур бөлөххө бэриллэр да уларыйыы тахсыбат диэн олохтоохтор сонньуйа бэлиэтииллэр. Хатыҥнаахха эрэ суох бүгүҥҥү күҥҥэ бу сылга былаан быһыытынан связь манна туруохтаах сотовай связь биир нэһилиэги хадарынан быйыл бүтэриэхтээхпит. Хоту сиригэр сыана ыарахана суол-иис мөлтөҕө биллэн турар олох-дьаһах сайдыытыгар мэһэйдэри үөскэтэр. Ордук саҥа объектары тутууга. Онуоха нэһилиэк эргэрбит оскуолатын итиэннэ детсадын холбоон, школа-сад тутуоххайыҥ диэн баһылык этиитин хатыҥнаахтар биһирии иһиттилэр. Школа-сад диэни биир үтүө дьыаланан тутуохха сөп. Оскуолалаах детсады бииргэ холбоон, оччоҕуна үргүлдьү саҥа оскуола халыйдыгыт эбит. Ону карабатахына оскуола хаһан даҕаны саҥа оскуола манна тутуллара биллибэт. Уопсай оскуола уонна детсад биир аныгылыы проегынан тутуохха диэн идея киллэрдэ. Бу идея сонун уонна мин санаабар олоххо киириэн сөп дии саныыбын. Тыа сиригэр ким эрэ хортуоска олордуон баҕарар, ким эрэ оттуур ходуһаланаары сир туһунан ыйытар. Маннык күннээҕи кыһалҕалартан оройуон инники сайдыытыгар диэри ыйытыылар да, этиилэр да киирдилэр. Онтон тус хоту сирин олохтоохторо ити курдук олорон хаалбакка, инникигэ эрэллээх, сайдарга баҕалаах олох устун эрэллээхтик хардыылыыллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.